saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Us a place when we all get to heaven. What a day of rejoicing that will be when we all see Jesus. We'll sing and shout the victory. Onward to the prize be. Praise the Lord. Naimbag nga malom, kada tayo amin, kakabsat may iti tangatang, kumusta tayo amin, manipod iti programa yo ken ni Kristo, mensahe ti panakaisalakan, manipod itoy office iti DCTP, syudad iti Candon, aging gana kadagiti lugar, nga ayan, adumanunan ti signal ti radyo DCTP, syudad iti Candon. Tutuloy ming ikabkablaw kada kayo, tinagan ni Apo tayo nga Heso Kristo nga awan labas. Kumusta kada tayo amin, kakabsat ming agdengdengeg, dagiti kakabsat nga inna, listeners, kadagiti radio tayo, ni Nanay Nati Barnachea, kastamutan daman ang aning agasawa, Sister Gemma, dita ni Barangay Talugtog. Kada tayo amin nga viewers mo iti social media, dagiti haan ko nga amo, dagiti amin nga nakatune itata, maraydayaw iti apo na imbag nga malom, nagasat nga Domingo, maikatlo a Domingo iti bulan iti Pebrero. Maraydayaw iti apo, nang nangrunang kablaawan tayo, dagiti kakabsat tayo, iso nga sponsors, sila iti nga programa, kadagiti lugar, ngayon datat abroad, na imbag nga bigat, madam, kan dagiti amin nga kakabsat tayo, na imbag nga rabii, wenno aldaw, oras kada tayo amin. Maraydayaw iti apo, kadagiti kakabsat tayo di Italy, France, Athens, Greece, kanda dumapay, na imbag nga malem kada tayo amin. Pastor Venel and the church, maraydayaw ti apo, amok nga naka-intune kay tata, kan kadagiti amin ang ngagdengdengeg, iti depar na ti Daya, San Emilio, Salcedo, Galimuyod, kadagiti barbarangay, iti Pilar, Abra, kanda dumapay nga adda nga nakatune itata na imbag ti apo na imbag nga malem kada tayo amin. Agtultuloy tayo kakabsat iti programa yo ken ni Kristo, mensahe ti panakaisalakan iti baro nga oras alas 2 aging gana alas 2:30 iti tunggal malem iti Domingo. Maridayo ti apo siak ni kabsat yo Pastor Daniel Taynan Baludbod, kastamo ti kadwa tayo ita ni Brother Ermelo Baludbod. Intayo nga rod iti abama pa nagkararag, maraydayaw ka apo, tultuloy ming eroknoy ken ka, ragiti puso ming agdayaw ken ka. Naimbag ka, kadayawan da ka o Diyos, nga manakabalin amin. Iso nga gubungayan ti so amin nga kinaimbag, sika iti maitantanok, nagan mo Jesus, iti kami tantandudo iti dayti nga oras. Tapnon ituloy mi nga ikamangken ka, pangunaham da iti aramid, ti daytoy nga malom, iti panagdayaw ken ka over the radio, kastamutan karagitag buy-buya. Sika iti makikaadda, ore pa iti panakabensa-bensa dagiti sasaom, itdem apo iti panakaawat sagtunggal maysa, na ilangitan nga kinasirib, apo ti anak mo nga ramatom, ken kastamutan karagiti amin nga dumanunan na. Tuloy mo apo nga itden tinapintas nga koneksyon sa tunggal may sa iti signal. Tikas ti nga wagas apo maidaydayaw da kakadi. Tapno nawisan mi agtultuloy iti presensyam. Nga iso nga marik na manipod toy aging gana apo kadagiti lugar ngayan dagiti kakabsat mi agdengdengeg. O maraydayaw ka apo ket maraydayaw ka. Agtaeng ka kadagiti puso mi. Ket apo ti saom. Ti mensahem ti daytoy nga malom nalawag ka di nga manggigan. Tinagan ni Jesus dawatan mi amin dagitoy. Amen. Ted ko iti ababa nga opening song tayo ken ni Brother Ermelo. Kabsata Kristiyano, katrabawan at tultuloy tengah pamati uray pa'y narigat ida
dalan nga agturong sa de gloria. Baklayan tay ti krus tayo, yag anay suko kini Kristo. Agserbitay iti apo tayo, awan nagsano, awan may tip ko, agranya ka, silaw ti kasengitan. Agserbitay ti Diyos tayo, sa burang di tay tulawan, agbyag tayo anasantuan, agawaan agtrabaho iti ka ubasan na panagsagapa anusan tayo na Diyosan nakala magunudan tayo. Agserbitay iti apo tayo, awan nagsano, awan may tiko, agranya ka, silaw di kasengitan. Agserbitay Diyos tayo, agserbitay iti apo tayo, awan nagsano, awan may tibko, agranya ka, silaw ti kasengitan. Agserbitay ti Diyos tayo. Praise the Lord. Panagserbi kini Apo Isus kakabsat iti Dios nga nangted kada tayo iti biag sa antay kumang liplipatan. Maraydayaw iti Apo. Kumusta tayo amin kakabsat kahit kulaeng nga i-review itinalpas tayo iti Domingo kakabsat ket iti daytoy nga malom iti katuloy na maraydayaw iti Apo. Kuna tayo di 1 John 1:19 kakabsat iti Sunday. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ako na tayo iti Sunday kakabsat, the powerful assurance of the forgiveness of God. Akinita tayo nga iti pamakawan ti Dios libre. Ti pamakawan ti Dios umdas para iti so amin. Ket ti pamakawan ti Dios nga ipaay na kakabsat sana may babawi gapo taaddaan isuna. Iti full and final kakabsat nga panangaramid kadag iti amin a mamati ken kuana. Dayta tinaramid ti Dios kada tayo amin kakabsat nga idi inawat tayo isuna, pinati tayo ni Jesucristo, in confessar tayo dagiti basbasol tayo ken kuana, dinalusan na tayo nga ruden kadagiti amin a kinakillo kuna na ichay kakabsat maraydayaw tinagan ti Apo. So nga iti daytoy nga malom ituloy tayo no nalpasmon nga naamuan ti kinasaya at ti pamakawan ti Dios amamakawan kuna kumakakabsat uray pay kasano kaado kadakkel wenno anya nga kita ti dayta nga basol kinangisit dayta basol mo ngem gapo iti ayat ti Dios kakabsat pinakawan nakan maraydayaw iti Apo. So anya iti aramiden tayo, anya iti agbalin nga response tayo kakabsat no nga rod napakawan nakan ni Kristo, anya ti aramiden tayo. So masapul nga rod nga adda dayjay response tayo met, ipakita tayo met nga aramidan maraydayaw iti Apo.
So our proposition this afternoon, kat inalak manipod, iteteksto tayo iti Matthew chapter 18, verses 21, agpababa kakabsat, akunak ditoy, a forgiven people must learn to forgive others. Maridayaw ti Apo, wag lalo no napakawan ka, nagbaling kang anak ti Dios, masursuro tayong arodmet, iti mamakawan. Iti Matthew chapter 18 verses 21, agpababa kakabsat, mabasa tayo dito, iti pangarig maipapan, iti adipon, adi mamakawan. Basaag ti sumagmamano, kunana dito verse 21, napan ni Pedro ken ni Jesus ket sinaludsod na. Ket kinunana ken kuana, Apo, mamin anon to apakawanek ni kabsat ko no makabasol kanyak, aging gati mamin pito, ni Jesus kunana ken kuana, saan ko ako nang aginggat iti maminpito, no diket agingga iti maminpito pulo apito. Dayjay kakabsat iti sungbat ni Apo Jesus ken ni Pedro agsalsaludsod, ket iti verses 23 agingga na iti 35 kakabsat, makita tayo dita ti pakaistoryaan, dayjay adipen adi mamakawan. Dayjay adipon kakabsat nga napakawan karagiti adu abasol na ngem idi isunamet iti mangpakawan di nakautang ken kuana ket saan na nga inaramid dayta. So kitain tayo ditoy kakabsat, forgiven people must learn to forgive others. Masapula sursuruan tayo ti mamakawan karagiti tattao. Sursuruan tayo kakabsat ti mamakawan karagiti pada tayo nga tattao. Timang third, pamakawan kakabsat ket maysa kadagiti karirigatan a panursuro ni Jesus. Nalaka nga ibagat ti panagayat ti Dios. Ngem narigrigat nga amang kakabsat ti manang pakawan kadagiti tattao nang nangruna dagijay nang pasakit unay kada tayo. Masansan nga ibaga tayo, pinakawan nak ti Dios. Ngem no may papanti sabsabali ko naan tayo. Ultimo nakit day, la makapakpakawan. Dagi dyan, iti terminology tayo anya kakabsat. Ita nga malom, ipalagip kada tayo ni Jesus, tinabilag nga kinapudno. Adagi dyan, nakaawat ti pamakawan. Ket naayaban mo't amang ted ti pamakawan. Maridayo tinagan iti Apo. May sa kadagiti kanakelan, kakabsat a pamaneknek, amaawatan tayo, ti pamakawan ti Diyos, ket ti kinatulok tayo. Dayjay pamaneknek a makita nga maawatan tayo, ti maipapan, ti panang pakawan ti Diyos, ket isu di kinatulok tayo met, nga mangpakawan kadagiti sabsabali. Kinuna ni Jesus iti Matthew chapter 18, aragijay napakawan ti ado, ket rumbeng amang pakawan met, iti ado, maridayaw ti Apo. Tati di saan ang mamakawan, pagtalinaedan na tayo kakabsat nga balod, karagiti puspuso tayo kakabsat, at daragijay haan nga nasaya at nga rikna. Ngem no mangpakawan ka, mamakawan ka, mawayawayaan kanto. May nga kinapudno kakabsat daytoy, that forgiving others that does not excuse the wrong, but it releases you from carrying the weight of it. Wayawayaan na ka manipod panangawit iti dagsen dayta nga basol. So apay nga maipaganetget, tultuloy tayo nga ipaganetget iti dayto nga malam, maipapan iti kababalin apanang pakawan. Umuna kayat kung nga ibaga kada tayo, no apay nga aramiden tayo daytoy, mamakawan tayo gaputa napakawan tayo. Umuna, mamakawan tayo, gapo, tanapakawan tayo. We forgive because we have been forgiven. Maridayaw iti Apo. So ni Apo Jesus in-explain na iti kinagpaiso na dayto, iti parable, iti adipon, the unforgiving servant, iti di mamakawan adipon kakabsat. So dito'y Matthew nga binasa tayo, may isa nga adipon kakabsat, tinapakawan iti di mabayadan nga utang,
kaskas di nagkudkod nga mangpakawan iti basit nga utang ken kwa na iti pada na nga adipan. So nalawag ti mensahe ni Jesus sa ana may tunos kakabsat ti umawat nga rod iti asi ti Dios no agkudkod kamet amang ipakita iti asi kadag iti sabsabali. So anya ti aramidan tayo kakabsat may isang ibaga na ija Ephesians chapter 4 verse 32 kunana ket managyaman, be kind and compassionate to one another. Kung nanay chay kakabsat, managayan ayat kayo. Maikadwa, agkikinaase. Maikatlo, kan agpipin na kawan kayo. Akasmat ti Diyos, a pinakawan na kayo gapo, kani Kristo. So saan tayo ang mamakawan gaputa maikari dagiti tao nga pakawanen tayo nga mamakawan tayo gaputa pinakawan na tayo nga umuna iti Dios. Maridayaw iti Apo. Ket i-remind ko kada tayo kakabsat nga daytoy iti daytoy nga malem nga kasta ti Dios nga pagserserbian tayo. He is a forgiving God. Ket tinaramid na kada tayo pinakawan na tayo kakabsat tapnon aramiden tayo met daytoy para iti sabsabali. Maikadwa kakabsat ti saan ang mamakawan pagbalinen na laeng nga balod iti puso na. Ti di pa ng pakawan saan na nga umuna asaktan ti sabali at tao ngum umun-una kadi umun-una kitdi nga ikan na iti ginadakas dayjay mismo nga bagina kakabsat ta kinuna ni Jesus at ti di mamakawan nga adipon ket na ited kadag iti agbanbantay kadag iti jailers kakabsat ladawan daytoy ter aramiden ti kinaawan pamakawan. Aramiden na tayo nga balod iti pungtot, balod iti kinapait, nga adda dayjay nasaem nga emosyon tayo kakabsat, gapo ta saan tayo nga in-release dayta. No kastoy ti maaramid, maladingitan ti Apo ang makakita, nga rod kadag iti anak na, iso nga mangtartaraken ti kastoy nga habit. Iso nga kumkumput iti di mamakawan nga espiritu. Gapot at emosyonal nga utang laeng ti mangibalod kada tayo. Iso daytoyen ti agtatalinaed. Ijay mismo nga puso iti tao. So haan nga nasayaat kakabsat. Anya piti pagbalinan tayo no haan tayo nga mamakawan, haan na tayo nga balbaludan, ngam aramiden na tayo kakabsat nga paralisado, haan nga makagaraw, gaputi bukod tayo kakabsat nga panakaamulaon panagtalag, adakan nyamon di agpungpungtot, awanan ti talged mo, awanan kakabsat iti mabalin mo nga, nainayunan nga aramidan kakabsat, aramiden na pay, iti maysa nga bedeng, maysa nga wall, kakabsat, pader, amang iserra, iti pamilyam, kanti gagayam mo, kakabsat, gapula ang iti dayta, nga galad mo adi mangpakawan. So nga iti kasumbangir na, ti kaya ti Diyos, para kada tayo, ketipan nakawaya-waya, manipod, iti kastoy, nga saem. Anya ti aramiden tayo kakabsat, pakawanan tayo. Ti Diyos kakabsat, kayat na amakita na tayo, amakikapya iti nakabasulan tayo, kat makipakita kakabsat daytoy. Dayjay ayat tayo, di dungo tayo kakabsat, itipada tayo nga tao. Nupay no daduma, nagrigat kakabsat, nga aramidan daytoy, nagrigat ti mamakawan ko na tayo aglalo no talagamot nga naibabain ka no daduma kakabsat nagrigat nga ipaay daytoy takunam masapul nga parintumang pa iti sangwanak kun kunam tapno lang ipaay mo ngem anya iti balakad kadag iti sao ti Apo Galatians 2:20 kakabsat anadayjay kabaelan tayo posible nga maaramid tayo daytoy nga aramiden ti pada tayo nga tao gaputa ti kayat ni Apo ket dayjay agbibiyag tayon agbibiyag ni Kristo kada tayo kakabsat no ibaga tayo i-confess tayo nga daytoy ni Kristo ket agbibiyag ken kayo can do that. You can forgive,
Mabalin mong arami din dayta takunam na ilansak agapu ken Kristo. Ket sana siyak ti agbiagan no di ket ni Kristo ti agbiag kanyak. Kunam ijay kabaulam daytoy. Maraydayaw iti Apo. Mamakawan tayo nga rod. Kasayayatan nga anak. Akas ti pinangpakawan ti Apo kada tayo kakabsat kuna na di Colossians 3:13. No mamakawan ka, pasingkedam ti Dios, asilulukat ti ruangan ti asi para ken ka, tapno umawat ka ti panakaagas, tapno umawat ka iti panakawaya-waya, magkan ka ti liwliwa kental na kakabsat para iti amin. Anarigat nga maawatan nga banbanag kakabsat. So, han nga nasayaat nga we hold grudges kakabsat, iti pada tayo nga tao, tahaan laeng nga sikang iti agsapsapar ngem kitdi, uray pay ti tao nga pakaiyawatan iti pamakawan mo. Ado dagiti tao kunada, pakawanag tulang isuna, inton nakasagana akon. Pakawanag lang isuna, inton kastoy ti aramiden na. Ti panang pangawan kakabsat ket saan lang nga naibasar karagiti feelings tayo. It is an act of obedience and faith kunana kakabsat. So ni Apo Jesus, He forgave those who crucified Him while He was still on the cross. Idi kunana di Luke 23:34, Ama, pakawanom ida, gaputa sa anda nga ammo, dagiti aramiden da. So forgiveness ditoy does not deny the pain. It does not mean forgetting or excusing the wrong. Ngum kayat na nga saon, choosing to release the offender. Iti ima, iti Dios. Maraydayaw tinagan iti Apo. Iti maikatluken maudi so dayjay ti mamanagpakawan iyan ninaw na iti puso ni Kristo. No mamakawan tayo kakabsat, ipakita tayo ti lubong no kasano iti Diyos. Ipakpakita tayo iti lubong no sino ni Kristo. Maipakita, maiyaninaw iti biyag tayo, di kinasya sino ni Kristo maraydayaw tinagan iti Apo. Akas kunana kadag iti pagsursurungan, iti Beatitudes nga lesson kakabsat iti Matthew 5:7-8, nagasat dagiti manangaasi. Da maipakitan to, wanulak amandan to iti asi. Maraydayaw iti Apo. So agbalin nga pamaneknek ti pamakawan kakabsat, mabalin asaan nga basaan dagiti tattao iti Biblia nga makita danto ni Kristo no kasano pakawanen na tayo dagijay isulanton kakabsat ti pakakitaan pag-reflect kanda kakabsat nga dagiti biyag tayo nga napakawan kabaulan namot nga aramiden daytoy iti sabsabali. No ti puso ni Kristo ket napnuan iti asi. No ti puso ni Jesus ket napnapno iti kaasi ket naaramid na daytoy kadagiti tattao kasta kumamot kada tayo. No ti pusom ket napno iti asi iti daytoy nga malem. Saan kumangarod nga narigat ti mamakawan ken ka. Ngem ket di aramidem daytoy gapu taay ayatom ti Dios. Gapu adda ti ayat ti Dios ken ka. Gapu ti dayjay kinasya sino ni Kristo nga kayat ti lubong a makita ken ka. No ti pusom ken napno ti asi anya ti kunana maysa a kinagasat no maysa ka nga manangaasi. So nagasat kakabsat blessed dagiti addaan asi iti puso na. Blessed dagiti manangaasi maraydayaw iti Apo. Dagiti manangaasi kunada man ti praise the Lord. Maraydayaw ti Apo. Ket naagkurang ti asim kakabsat kararag mo ti Apo. Anay nayunan na pay dagiti asim tapnon mabalin mong aramiden dagitoy maraydayaw iti Apo. So iti daytoy nga malom kaya't kulang nga laglagipon tayo, always remember, nga datayo kat napakawanan nga tattao, we are washed by His grace kakabsat, naugasan babaen ti parabor iti Apo, kat naisubli babaen iti asi ti Diyos, kat inayayat ti Diyos kakabsat,
Inayayat na tayo iti di matukod nga rukod kakabsat nga panagayat nga impay na kadatayo. Nga rod kakabsat nga agdengdengeg kanagbuybuya iti daytoy nga malom. Naayaman tayo ang mamakawan. Awan kumagarod tinarigat para kadatayo iti daytoy. Gapu ta iti nawat ta iti pamakawan nagbalin tayo nga anak na kakabsat. Ket idi pinati tayo ni Kristo. Nawat tayo iso nakas manubot kan mga isalakan kadagiti panagbiag tayo nabalbaliwan day nga biag mo gapota pinunpunon ti Dios ti ayat kakabsat nang nangruna day jay kababalin nga mamakawan para iti sabali. Saan nagaputa na lakalang ti mamakawan? Saan nagapu kakabsat no aramidom day takot kaslapatas laeng ngem aramidom daytoy gapu takas kani Kristo isu nga ireflekan isu nga iyan aninaw dagiti biag tayo kakabsat nga na Kristyanuan. Suno iti maysa nga tao ket saan nga makita daytoy agsubli tayo kadagiti sasaoy ti Apo. Sunuhan nga makita daytoy nga aramidan tayo kakabsat. Agreflect tayo kadagiti sasaw ti Apo. Ita saan nga itudtudo ti Dios. Ti anyaman nga basol nga addaken ka. Ngem kunana ikitam laeng ti matam ije cross. Itudo na iti cross kakabsat, iso nga umawagan tayo, iso nga kumitaan tayo kakabsat. Tano pinakawan na ka iti Dios, no insubli na ka iti Dios, magnakangarod nga si waya-waya, ket no impakita na ken ka, impakita ti Dios ken ka ti ase, dayta nga ase ipa ay mumot nga si bubulanos kakabsat kadagiti dadduma, saan mo ko mga rigrigaten nga ipaay, ngem kitdi kumita ka dagiti makasapul iti ase ket aramidom daytoy nga bilin iti Apo. Takuna tayo kakabsat narigat ti mamakawan ngem gapu iti ayat ti Dios inaramid na ken ka haan mo kumamot nga ipalubos kas day di adipen kakabsat nga pinakawan dayjay boss kakabsat dayjay nakautangan na pinakawan na ngem daytoy nga adipen hanang impaay para itipada na nga adipen anya itinapasamak ken kuana hilos kunana maibel lang kakabsat kadagiti jailers ket anya haan nga kayat ni Apo dayjay. So let's continue to love because He first loved us. Amen. When we forgive kakabsat haan nga lose kada tayo haan nga pagkapuyan dayjay ngem maysa nga kababaling nga impaay ti Apo tapnon iti kasta maipaay lang tinananay nga panakaagas kadagiti bihag tayo. Maraydayaw tinagan iti Apo. Gyaman tayo kakabsat ti mensahe ti daytoy nga malom. Katagpatingga tayo ditoy ni Apo ti mang bendisyon kada tayo amin. Laglagipon tayo kakabsat that we have a God who can forgive. Ket no adaan tayo ti Dios nga kasta. Kayat nang aramiden na tayo met nga dagiti biag tayo mamakawan met para iti sabsabali. Ni Apo ti tumulong ken mang bendisyon kada tayo amin. Tapno ituloy tayo laeng tagservikan kuana. O agyaman kami kan kao Dios ti daytoy nga malom. Agyaman kami ti mensahe nga indarirag mo. Tapno nituloy mo nga ipanayag dayjay mensahe para ti sagtunggal maysa. I-bless mo ti ayan dagiti kakabsat nga nagdengeg. Ayan dagiti amin Apo nga nakangeg ti mensahe. Patuloy ka Panginoon ngagtrabaho kadagiti panagbiag mi. I-bless mo ra ito nga programa. Dagiti sponsors mi Apo iti abroad sikat ti tumulong kadakwada. Even the staff of this radio station Apo i-bless mo. Manipud nga to ginggana ti kababaan tulungam. Katuray pay dagiti fellowship meet ti daytoy nga malom kadagiti kakabsat iti air si Kaapo iti mang bendisyon sagtunggal maysa. Gyaman kami ket Apo ti sa umdas kong mapara ti sagtunggal maysa iti daytoy nga malom. In Jesus name we pray. Amen ken amen. Agyaman kami kakabsatin kayong manan panakidanggay kada kami ti daytoy nga malom iti programa yo ken ni Kristo. Mensahe ti panakaisalakan kadagiti engineers mitata ditoy. Thank you po. Ket kastan akikita tay tumanin no Sunday palubos iti Apo ban ken ni Pastor Vinel Dakayanan. God bless us all.